okorobekana okwa aba egenwa n'abakristo abolitukoria igoro kubwatekana gose igoro yoboteneriwe dispensary emanyikata buna Riokindo yogotoka emebunge ya Machoge chache nigo kwerera igati y'abasomu n'ababwatane korwa ase chinseme ekyo konyaraka bagwesokia na kwemurungani na komochia egekorekyo atwanyaga bagotamna nigo siasa yanyarika bagegosoiwa goika ase etabwenereti bakoragwa amo na Anthony Machoka, John Koina na Julius Basweti nigo baboria abamenyi bechinseme ekyo bonsi wetanga na siasa na gotiga enyagitari eyo ya Riokindo dispensary egenderere korengana nebirengo biri agenderire ase bagotamna nigo yaorokirie ugukina kuri igoro ase yanyarika bagekoretano ene faida ase abamenyi gose ase ababwatani benyagitari eyo. Marieta ngoro kwa Anthony Machoka elinde manyeka inebune simba ya bukione seitondi Riokindo bo Machoka borabo bokimonge ward otwachire gaiga go condemn strongly amangana abete Riokindo igorenya gitari na se field ya South Kenya East Conference ali omobera ntubuna abantu babo kimonge wonda atebenga abana siasa tigabarusi siasa chikanisa na samangana nya gitari amangana abetenya ebo kimonga ali goro Riokindo igare funded no muntu okubolio bo MCA we ward ya Kimonge asa Marieta ngoro kunga John Koina ne professional onde omu accountant korbo Machoge borabu seitondi Riokindo. I want to join esimba ya bukione aso condemn in the strongest terms possible again to kiabetega ali Riokindo, and as professionals we want to affirm ngenya gitari eri atwali a remarkable improvement bono igogenda Riokindo dispensary being a faith-based dispensary nebwata mariogo abantu bakonyora na ande shango korere gas asa Marieta ngoro ku Julius Nyakwara Basweti. Yesterday what happened, it's so unfortunate thing atokoleta siasa as a institution jitakaneri siasa ye kanisa, siasa ye school, siasa endeonsi ye college degane irigocha ase ogosaria magenderero agenderere. Let me give you a background ya Riokindo dispensary. A few years ago Riokindo yakoro shilingi 200 lituko 200 all day, but since the new management yabeire Riokindo after it has paid all the workers ekowe kachibesa 1300. It's so unfortunate ng'abantu bono baro chibesa chirachirari bachira bakora sara kasi so that they are forced to come on a table but chibesa chiri. We as professionals want to state categorically we would not sit and see abantu baira ni dispensary y'abantu y'abananchi back to where it was. We have declared war which is peaceful nga onde bwesi utagete godiri nenya gitari ne kanisa abuatie channel ye kanisa.